Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ сӕ цӕст ӕрдардтой, фӕндӕгтӕ митӕй цы компанитӕ фӕсыгъдӕг кӕнынц, уыдоны куыстмӕ. Адӕмы ӕдасдзинадӕн ӕххуыс уыдзӕн. Снежный фронт, зӕгъгӕ, хъӕппӕрисы архайджытӕ ахӕм хӕстӕ сӕхимӕ райсынц ӕрвылаз. Акци райдыдта декабры ӕмӕ цӕудзӕн фыццӕгӕм мартъимӕ. Ацы хатт Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ хъӕугӕ рӕстӕг радих кодтой Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕн. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр басгӕрстмӕ абалц кодта ӕмӕ сын дӕттӕм ныхасы бар. Два дня идет такой снег обильный. Дыууӕ боны мит тъыфылӕй уары, фӕлӕ уынгты сыгъдӕгдзинадмӕ йӕ хъус ничи дары. Фӕндӕгтӕ сты тынг бырынцъаг, адӕмӕн тӕссаг у ахауынӕй. Уымӕ гӕсгӕ сӕм хъӕуы базилын. Кӕд сын боныгон рӕстӕг нӕй, уӕд ӕй хъуамӕ ӕхсӕв дӕр сыгъдӕг кӕной. Иу ныхасӕй, нӕ администрацийы куыстӕй разы нӕ дӕн. Мит нал уары, фӕлӕ уӕддӕр горӕты уынгтӕ нӕма ссыгъдӕг кодтой. Къахвӕндӕгтӕ ӕмӕ лӕууӕн бынӕттӕм миты уӕбӕуттӕй бахизӕн кӕй нӕй, уый аххосӕй Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ хъӕстмӕ бацыдысты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕм. Цы зӕгъой, уый та сын ис. Адӕм ӕхсӕнадон транспортмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ, миты рагъыл баззайынц, уый дӕр сабыргай тайы. Ранӕй-рӕтты цъыфхӕццӕ малтӕй азмӕлӕн нӕй. Уыцы хъуыддаг адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы ӕмӕ хъӕстмӕ дӕр уымӕн ӕрцыдысты. Кӕмдӕрты боныгон стайы, изӕры та бырынцъаг вӕййы ӕмӕ бирӕ адӕм кӕм йӕ бон фӕкӕлын у, ахауын дӕр ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕм лӕмбынӕгдӕр кӕсын хъӕуы не ппӕты дӕр. Стӕй хӕдтулгӕйыл чи бады, уыдонмӕ дӕр сидӕм, цӕмӕй лӕмбынӕгдӕр уой, кӕсой фӕндагмӕ, уый тыххӕй мӕ боныгон куы стайа, уӕд ӕхсӕв бырынцъаг вӕййы ӕмӕ абон федтам Уӕлладжырмӕ фӕндагыл уым цалдӕр раны хӕдтулгӕтӕ кӕрӕдзи ныццавтой ӕмӕ цӕмӕй уыдон къаддӕр уой, уый тыххӕй техникӕ куыд кусы, уый ма адӕймаг йӕхӕдӕг дӕр лӕмбынӕгдӕр хъуамӕ уа. Уӕвгӕ канд къахвӕндӕгтӕ ӕмӕ ӕрлӕууӕн бынӕттыл нӕ цӕуы ныхас. Горӕты ма ис ахӕм уынгтӕ, адӕмы ӕдасдзинад дыууӕйыл кӕм у. Кӕд хи хӕдзӕртты раз мит сӕхӕдӕг ныххафынц, уӕд къахвӕндӕгтӕ ӕмӕ лӕууӕн бынӕттӕм та хъуамӕ сӕ цӕст дарой сӕрмагонд службӕтӕ. Фӕлӕ сыгъдӕг горӕты кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕндӕгтӕ зилынӕн хӕдтулгӕтӕм нӕ фаг кӕны. То есть техники этой тоже не хватает, она работает на износ. На износ. Тротуары вот такие узкие, лестницы, ступеньки понастроили, я не могу проехать. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй фӕндӕгтӕ сыгъдӕг кӕныныл хъуамӕ хардз кӕной ӕртӕйӕ ӕхсӕз сахаты онг, къахвӕндӕгтӕ та мит куыд уара, афтӕ. Суткӕ йын куы бахъӕуа, уӕддӕр. Се ппӕт бӕргӕ уыцы домӕнтӕ куы ххӕст кӕниккой, уӕд цы хъӕуы? Кӕд нӕ, уӕд та адӕмӕн сӕ бон у бынӕттон администрацийӕ дзуапп бадомын. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕм хъаст кӕныны бар дӕр сӕ къухы ис. Хъуысаты Мӕдинӕ, Гӕтӕгаты Сабинӕ, Сороты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.